Huria na hinaholongan ni Tuhanta Tuhan Jesus Kristus, andorang so masuk di parmingguanta, jumolo ma hita martangiang na hohom. Amen. Marende hita sian Buku Ende 573, sian ayat 1 sahat ro di ayat 3. Rem ma hita jongjong. Puji Jesus, puji Jesus Sipalua, Hosiana, pangiar soara, harajaonna, hot do ro di salelengna, Jesus Kristus, Anak ni Debata. Ai Ibana raja ni angka raja, na sun gogo gumomgom tano on. Puji hatindanghon ma hamuliaonna, taendehon sangap ni Debata. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna, Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia, na tumopa langit dohot tano on. Amen. Asi ma roham di ahu, ale Jahowa, ai targogot do ahu, maras do rohangku dohot dagingku. Alai anggo Ho, alai anggo ahu tu Ho do ahu marhaporusan, ale Jahowa, ningku do, Ho do Debatangku. Marguru tu tanganmu do angka parsorianki, sai palua ma ahu sian tangan ni angka musungku dohot sian angka na mangalotongi ahu. Ale Jahowa, sai unang paurak ahu, ai Ho do na hujou, sai palua ma ahu marhitehite hatigoranmu. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Jesus, sasada Ho do sipangolu padomuhon jolma dohot Debata. Hupuji hami goarMi jala hudok hami mauliate tu Ho, ala ni saluhut na binahenMi patupahon hangoluannami. Sai dongani ma hami marhitehite asi ni rohaM, asa hupingkiri hami tongtong na tinaonMu dohot hamamateM. Asa huarsakkon hami dosanami, jala asa tubu di hami haporseaon na sintong, jala asa marroha haholongan hami huhut mandok mauliate tu Ho, asa olo hami mangihuthon Ho ro di hamatean. Ale Tuhan Jesus, di Ho ma tamatama pujion di tongatonga ni saluhut huria, naung tinobusMu marhitehite mudarMu na badia i, olat ni on ro di saleleng ni lelengna. Amen. Tangihon hamu ma patik ni Debata di Minggunta sadari on, i ma sian patik parjolo dohot lapatanna. Patik parjolo. Ahu do Jahowa Debatam, ninna Debatanta. Ndang jadi marangkup Ahu bahenonmu Debatam. Dia do lapatan ni i? On do. Ingkon umbiar rohanta jala humolong, jala umpos mida Debata, asa mida nasa na adong. I ma sahatna, rap mangido gogo ma hita sian Tuhan Debata. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patikMi. Amin. Tatopoti ma dosanta tu adopan ni Debata, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata na badia jala na bonar, parasi jala partalop ni roha jala na basar do Ho. Sai marpangulahi ma roham mida hami, dibahen i sai sesa ma dosanami. Ndang adong na hupasangahon hami dungkon ni asi ni roham. Hatigoran na pinatupa ni Anakmu do na hupangasahon hami tu jolom. Dibahen i pasonang jala apuli ma hami, angka na hinophop ni Tuhan Jesus Kristus, Tuhannami. Amen. Tabege ma hata bagabaga taringot tu hasesaan ni dosa. Ala ni pangalaosionta do umbahen na tartulang Kristus, jala binahen ni hajahatonta do Ibana mabugang. Ampe tu Ibana pinsangpinsang parhitean ni hasonanganta, jala binahen ni bugangna malum hita hilala. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Tabege ma hata ni Debata di minggunta sadari on, nga gabe epistel na nienet sian Johannes bindu 12, mamungka sian ayat 12 sahat ro di ayat 15. Dung i torang ni arina i dibege halak na torop ma na ro tu pesta i, na naeng ro ma Jesus tu Jerusalem. Jadi dibuat nasida ma angka maremare, laho manomunomu Ibana huhut dijoujouhon hosianna, pinanapasupasu ma na marhite goar ni Tuhan i, Raja ni Israel. Dung i dapot Jesus ma halude sada, i ma dihunduli hombar tu na tarsurat: Unang ho mabiar, boru Sion, ida ma, rajam do na ro marsihundul di anak ni halude. I ma sahatna. Martuah do angka na tumangihon hata ni Debata jala na peopsa. Amen. Tahatindangkon ma haporseaonta i, songon na hinatindangkon ni donganta saporseaon di sandok portibi on, rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinubuan ni si Maria, na gabegabean sian Tondi Parbadia, andorang so habubuan. I do Tuhanta, na tumaon na bernit di panguhuman ni si Latus, na mate tarpajal do Ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banua toru dung ditanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hundul tu siamun ni Debata Jahowa, Amana i pargogo na so hatudosan i, disi ma Ibana paima manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Parbadia, jala adong sada huria na badia, huria ni hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu do sogot daging halak naung mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amen. Shalom. Selamat pagi menjelang siang untuk kita semua yang hadir di sini. Saya akan bacakan warta jemaat untuk kita di minggu ini, khususnya untuk kegiatan satu minggu ke depan. Yang pertama, nama minggu, Palmarum atau Mare-mare, topik, Lehon hamu ma hahormaton tu Debata, mengakui kekuasaan Allah. Poin yang ketiga, persembahan. Hari ini Minggu 13 April 2025, di ibadah pukul 7.30, pukul 10, pukul 16.30, kita akan menyerahkan dua amplop persembahan ke depan altar. Satu amplop untuk huria pembangunan dan kantor pusat, satu lagi amplop khusus untuk dana pendukung program dan anggaran 2025. Poin yang keempat, rangkaian Pasion Paskah 1 dan 2. Mohon amang inang, mulai besok, hari Senin sampai Kamis, tanggal 14 sampai dengan 17 April, pukul 18, gereja kita akan melayangkan ibadah Pasion 1 dan sampai 4. Seluruh jemaat diundang untuk mengikutinya. Mulai besok ya amang inang, hari Senin sampai Kamis, kita akan melayangkan Pasion 1 dan 4. Poin yang B, Jumat 18 April 2025, pukul 7.30 dan pukul 10, gereja kita akan melayangkan ibadah memperingati hari kematian Tuhan Yesus atau Jumat Agung dan Sakramen Perjamuan Kudus. Seluruh jemaat yang telah naik sidi diundang untuk mengikuti Sakramen Perjamuan Kudus tersebut dan akan dilanjutkan dengan ulaon na hohom pukul 14 WIB. Jadi akan dilanjutkan pukul 2 siang ulaon na hohom. Poin yang C, memperingati Paskah, Minggu 20 April 2025, gereja kita akan melayangkan ibadah memperingati Hari Kebangkitan Tuhan Yesus Kristus atau Paskah yang pertama, dimulai dengan acara ibadah buha-buha ijuk pukul 5 pagi. Buha-buha ijuk pukul 5 pagi dan dilanjutkan dengan ibadah memperingati Hari Kebangkitan Tuhan Yesus Kristus atau Paskah yang pertama, yaitu masuk pukul 7.30, pukul 10, dan pukul 16.30. Kemudian pada hari Seninnya, besok harinya, tanggal 21 April, gereja kita juga akan melayangkan ibadah memperingati Hari Kebangkitan Tuhan Yesus Kristus yang kedua atau Paskah kedua. Untuk itu, seluruh jemaat diundang untuk mengikutinya. Demikian pengumuman untuk Prapaskah hingga Paskah, amang inang ya. Poin yang keenam, berita pernikahan dan warta yang pertama. Akan menerima pemberkatan nikah Saudara Otniel Ganda Sodogoron Tamba, putra dari almarhum Bapak Sintua bin Tatar Tamba dan Ibu Nyonya Leti boru Rajagukguk. Alamat Komplek Pasadena, Jalan Jatisari, Blok G, nomor 1, Jemaat HKBP Bandung Reformanda Resort Bandung Tengah, Resort RAP. Dengan tunangannya, Saudari Betty Yustina boru Sihotang, putri dari Bapak Manihar Romulus Sihotang dan Ibu Masnur boru Sianturi, anggota Jemaat Persiapan HKBP Lembang, Resort Lembang Tengah. Pemberkatan nikah dilaksanakan pada hari Sabtu, 26 April 2025 di HKBP Bandung Resort Reformanda, Bandung Tengah. Kemudian poin yang kedelapan, rangkaian acara seksi sekolah minggu dalam menyambut Paskah. Yang pertama, Jumat Agung. Jumat Agung pada hari Jumat, 18 April 2025, pada pukul 7.30, sekolah minggu akan melaksanakan ibadah Jumat Agung seperti Jumat Agung. Ibadah dilaksanakan seperti biasa, lalu dibagi kelas untuk melakukan aktivitas Jumat Agung. Poin B-nya, Sabtu Sunyi, Sabtu 19 April 2025 pada pukul 17 atau 5 sore, bertempat di gereja, akan dilaksanakan ibadah Sabtu Sunyi. Setelah Sabtu Sunyi, anak-anak akan ada sesi refleksi dan membasuh kaki orang tua oleh anak sekolah minggu kelas kecil dan tanggung. Poin yang C, Minggu 20 April 2025 pada pukul 5 pagi, anak sekolah minggu mengikuti ibadah buha-buha ijuk bersama dengan orang tua. Setelah ibadah buha-buha ijuk, anak sekolah minggu akan melakukan kegiatan mencari telur Paskah. Poin D, Minggu 20 April 2025, ibadah Paskah sekolah minggu akan bergabung dengan ibadah umum pukul 7.30. Anak sekolah minggu akan menampilkan paduan suara dan drama Paskah sekolah minggu. Poin E, menghias telur online. Sekolah minggu mengadakan lomba menghias telur secara online di rumah masing-masing dan harus diupload ke sosial media Sekolah Minggu HKBP Bandung Reformanda. Informasi lebih lanjut akan diberikan oleh guru sekolah minggunya. Bagian B untuk remaja, Sabtu 19 April 2025 pukul 17 atau jam 5 sore, bertempat di gereja, seksi remaja akan mengikuti ibadah Sabtu Sunyi, refleksi dan pembasuhan kaki bersama sekolah minggu. Seluruh anggota seksi remaja beserta orang tua diundang untuk mengikutinya. Poin yang ke-19, ucapan selamat ulang tahun bagi amang inang yang berulang tahun dari tanggal 7 sampai 13 April. Jika hadir di kebaktian siang hari ini, kami undang untuk berdiri. Baik. Firman Tuhan untuk yang berulang tahun tertulis dari Mazmur 92 ayat 13 sampai 15. Orang benar akan bertunas seperti pohon korma, akan tumbuh subur seperti pohon aras di Libanon. Mereka yang ditanam di bait Tuhan akan bertunas di pelataran Allah kita. Pada masa tua pun mereka masih berbuah, menjadi gemuk dan segar untuk memberitakan bahwa Tuhan itu benar, bahwa Ia gunung batuku dan tidak ada kecurangan pada-Nya. Selamat ulang tahun bagi amang inang, Tuhan memberkati. Yang terakhir, berita keuangan. Total penerimaan huria satu minggu ini berjumlah 24.437.000 rupiah, dengan rincian untuk huria 14.249.850 rupiah, untuk sentralisasi 8.373.750 rupiah, dan untuk pembangunan 1.813.400 rupiah. Demikian amang inang, warta jemaat kita untuk siang hari ini. Semoga bermanfaat bagi kita semuanya. Tuhan Yesus memberkati. Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma mangaramoti angka ateate dohot pingkiranmuna be di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amin. Syalom ma di hita saluhutna. Hurianta, masuk ma hita tu Minggu Palmarum na marlapatan maremare. Hata ni Tuhanta ojahan di minggunta sadari on, i ma sian buku ni Parpsalmen bindu 68, mamungka ma i sian ayat 25 sahat ro di 36. Tapaihutihut ma di bagasan rohanta ganup. Nunga diida nasida habobongotmu ale Debata, habobongot ni Debatangku, Rajangku tu bagasan habadiaonna i. Mardalan di jolo angka parende, di pudi ni angka parsarune, di tongatonga ni na marbaju angka na mamalu doal. Pinuji ma Debata di bagasan angka luhutan, Tuhan i, hamu ale angka na sian mual ni Israel. Disi do si Benjamin sian pudan pangarajai nasida, angka induk sian Juda pe pasipar, angka induk sian Sebulon, angka induk sian Naftali. Ditonahon Debata do hagogoonmu, sai pargogoi ma, ale Debata na pinatupam tu hami. Ala jorom na di Jerusalem taruhonon ni angka raja do sogot silehonlehon tu Ho. Sai songgahi ma buea na di tolong i, angka jonggi na marhoronghoron rap dohot angka anak ni lombu ni angka bangso. Asa dioloi nasida patu mangalehon jomba bahal, Ibana paserakhon bangso, angka na mangkalomohon hamusuon. Ro do sogot angka na sumangap sian Misir, Kus pe hapogan do marsomba tu Debata. Hamu ale angka harajaon di tano on, endehon hamu ma Debata, palu hamu ma parhinaloan mamuji Tuhan i, Sela. Ibana na marhitehitehon langit ni langitan sian na robi, ida ma, pangiaronna ma soarana, soarana na gogo i. Sai lehon hamu ma hahormatan tu Debata, hamuliaonna i do gumonggom Israel, jala di angka banua ginjang sahali do hagogoonna. Songkal do Debata, ro sian ingananna angka na badia i, Debata ni Israel do Ibana, silehon hagogoon dohot hamuliaon tu bangso i, pinuji ma Debata, i do nang sahatna. Di hamu hurianta na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus, mulai hami nang turpukta on, i ma sian kisah ada tiga orang yang bersahabat, Bapak Ibu, sejak masa kecilnya hingga mereka dewasa. Suatu ketika mereka dalam pertemuan itu di suatu naungan pohon yang rindang, sambil menikmati sejuknya udara dan indahnya pemandangan di sana. Ketiga orang itu, seorang dari antara mereka adalah berprofesi sebagai pengusaha yang kaya raya. Dia adalah seorang yang ateis, tidak percaya kepada Tuhan. Yang seorang adalah mahaguru atau profesor pada suatu universitas yang terkenal dan juga seorang yang ateis. Yang ketiga, ada seorang yang bekerja sebagai petani dan dia adalah seorang yang percaya kepada Tuhan. Bapak Ibu, dalam perbincangan mereka bertiga menyampaikan beberapa berbagai harapan-harapan di masa depan. Mereka ingin menginginkan, adapun bagaimana usaha mereka. Dan seorang dari pengusaha itu mengatakan, "Saya mau membangun beberapa gedung-gedung pencakar langit dan apartemen, rumah-rumah mewah, dan saya memiliki mobil-mobil yang mewah, pesawat jet pribadi yang menghantar saya ke mana saja saya pergi." Artinya, segalanya yang saya inginkan, yang saya dapatkan dengan uang dan kuasa yang ada pada saya. Lalu si profesor tadi berkata bahwa ingin memiliki dan memiliki universitas yang hebat di seluruh dunia. dan lengkap dengan fasilitas yang canggih. Dia yakin sesuatu yang ada di tengah dunia dapat dikendalikan oleh kemampuan berpikir kritis, kecerdasan manusia. Kalau manusia sudah cerdas, maka semua dapat diperlakukan apa pun. Yang ketiga, lalu tiba giliran si petani itu, dia berkata bahwa apa yang dia inginkan pada hari esok adalah agar segala sesuatu terjadi seperti yang Tuhan kehendaki. Jika Tuhan berkehendak, pasti Tuhan memberikannya. Bagaimana saya menikmati hari-hari yang indah, bagaimana sumur yang penuh dengan air, burung-burung berkicau di pagi hari. Lalu si profesor dan pengusaha menertawakan harapan si petani. Kedengarannya terlalu sederhana, tidak berbobot, namun si petani tetap tersenyum. Hingga suatu ketika terjadilah gempa bumi yang dahsyat seperti di Thailand beberapa minggu yang lalu. Menggoncang, memporak-porandakan seluruh daerah di mana yang tiga tadi tinggal. Menghancurkan mimpi mereka, usaha mereka, kemewahan mereka. Sehingga bagaimana si pengusaha tadi dengan berbagai gedung pencakar langit, dengan kemewahan, dengan mobil, dengan gedung tersebut semua runtuh oleh dahsyatnya gempa bumi. Si profesor juga, bagaimana universitasnya menjadi runtuh dengan gempa bumi. Tetapi si petani tadi, apa yang diharapkan? Tetap dia mengatakan, matahari terbit dari timur, semua sumur penuh dengan air, burung-burung pun berkicau di pagi hari, sekalipun semuanya adalah dimiliki oleh Tuhan. Artinya, Bapak, Ibu, Saudara, dari ilustrasi itu, bagaimana dengan kesombongan, ketinggian hati dari pengusaha, dari profesor itu, bagaimana mereka melihat itu, bagaimana si petani mengandalkan Tuhan. Hingga sesuatu mereka bertemu kembali, mereka merenung, mereka duduk bersama, melihat apa yang terjadi, reruntuhan dengan gedung mewah, dengan apartemen mereka, dengan mobil-mobil yang ditimpa oleh gedung-gedung tersebut, sehingga mereka menyadari semuanya, segala-galanya sirna hanya beberapa detik yang mereka miliki, Bapak Ibu. Artinya, bagaimana si petani itu mau menunjukkan bagaimana kepada mereka dia percaya akan kuasa Tuhan, sehingga persahabatan mereka yang bertiga tadi tidak lagi menyombongkan diri. Mereka sudah tahu semuanya. Molo nunga Tuhanta hape mangkuling, satongkin do i. Bagaimana yang terjadi tsunami 2024? Bagaimana di Thailand, Bapak Ibu? 5.000 lebih yang meninggal. Molo nunga lomo roha ni Tuhanta mangkulingi hita on, ndang mararga hape nang jolma i, sisoada do hape na di hita i. Karena itu, Bapak Ibu, bagaimana kita memegahkan itu? Bagaimana kita dengan semuanya itu? Jangan kita menjadi sombong. Unang gabe ginjang rohanta. Tentu di tengah dunia ini begitu banyak yang selalu mengandalkan hikmat, kekuasaan, bagaimana segala harta, bagaimana segala pencapaian, kemampuan yang ada padanya tidak pernah membuat dia merendah diri. Siapa saya di hadapan Tuhan? Namun seringkali lupa apa yang dia peroleh adalah anugerah dari Tuhan. Bapak, Ibu, Saudara, lewat Minggu Palmarum kita dituntun bagaimana menyadari bahwa Tuhanlah satu-satunya yang layak dipuji dan disembah, dan hanya Dialah satu-satunya yang layak dimuliakan. Seperti topik kita, mengaku kekuasaan Allah. Lehon hamu ma hahormaton nang tu Debata atas segala yang terjadi di tengah dunia, atas segala sesuatunya. Tuhan tahu. Tuhan mampukan semuanya di bawah kendali Tuhan, di bawah kedaulatan Tuhan. Karena itu, bagaimana kita, Bapak Ibu, mengaku kekuasaan Tuhan yang tidak terbatas dalam kehidupan kita? Itu juga firman Tuhan yang menyatakan dalam Mazmur 68, bagaimana memberitahukan kepada kita keberadaan Tuhan Allah yang memiliki kuasa yang tidak terbatas. Itu juga pengalaman dari bangsa itu ketika pemazmur kembali mengangkat sesuatu keterpurukan bangsa itu, bagaimana mereka seakan-akan mengandalkan kekuatannya. Ternyata juga itu sementara. Bagaimana dengan bangsa-bangsa yang berseteru dengan mereka? Didok nangkaning angka buea dohot angka na gogo mangalo nang bangso i di tonga-tonga ni ngoluna, mereka terpuruk, mereka menjadi sesuatu yang tidak berharga. Alani i ingkon mulak ma tu Debata. Juga Bapak Ibu, bagaimana Allah berkuasa juga dalam ibadah kita dan kehidupan kita sebagai orang percaya di tengah-tengah persekutuan kita, di tengah-tengah nyanyian tadi dikatakan, di tengah-tengah tarian, bagaimana ungkapan kita bahwa di situ juga kehadiran kekuasaan Allah di dalam kehidupan kita. Yang kedua, bagaimana Allah berkuasa memberkati, memerintah umat-Nya, bahwa Allah dengan pemazmur mengatakan, "Bergantunglah kepada kekuatan Tuhan, karena kekuasaan Tuhan bisa mampu berbicara kepada kita." Bahwa Allah adalah Allah yang luar biasa, Allah yang berkuasa atas hidup dan kehidupan kita. Kita lihat tadi bangsa itu, bagaimana dengan kekuasaan mereka, bagaimana dengan kegigihan mereka, bagaimana dengan kecanggihan mereka, bagaimana dengan kehidupan mereka. Itu juga ditaklukkan oleh Tuhan, di bawah kuasa Tuhan. Karena itu, Bapak Ibu, bagaimana dengan kekuasaan Tuhan ini? Mari kita beritakan, mari kita ceritakan kepada setiap orang bagaimana kita mengimani bahwa Allah itu berkuasa di setiap perjalanan kehidupan kita, bahwa kekuatan Tuhanlah yang kita lihat dalam kehidupan kita. Molo sahat tu saonari pe, ndang gabe hagogoon ni Debata i angka amang, ndang huaso ni Tuhanta i boi hita nuaeng marminggu, boha molo na sogot, ndang dungo be hita, ndang ngot be hita sian paduman, tu ise tuntutonta? Tortoltol hita, mate hita di padumanta na bodari, ise mandok? Itu adalah kedaulatan Allah di dalam kehidupan kita. Karena itu, bagi orang yang percaya, yang bersekutu, jangan gampang mengeluh, jangan gampang berputus asa. Berjalanlah terus menggapai masa depan. Itulah bukti kita bagaimana orang Kristen, bagaimana yang percaya kuat kuasa Allah di dalam kehidupan kita sebagai umat Tuhan. Alai godang na i ate angka amang nuaeng, boha do nang di joujouta hamu mangalehon hahormatan tu Debata? Bagaimana kita memberikan kekuasaan itu kepada Tuhan? Hahormaton tu Debata, mengakui kekuasaan Tuhan di ayat 35 i, marbonsir di angka halongangan na dipatupa Debata, di angka naung dipatupa Debata di pardalanan ni bangso i, marragam dipatupa Debata di tonga-tonga ni ngolu ni bangso i. Alai boha do tutu nasida? Boha do musu na dibaen nasida boi marhamonangan dibaen Debata? Nda so Debata na paluahon nasida. Boha nasida sian parhatobanon Misir, sian parhatobanon Babel, dipangke Debata do, diloas Debata do nang ulaulana, dilehon Debata do nang hamonangan di nasida. Alani i boi ra gombarhononta manang ise pe musu ni bangso i, nang hita na pasti songon timus do i dibahen Debata tu angka musu nasida nang tu hita pe. Songon halala ni pantis do i maradophon api. Naposo tahu halala ni pantis seperti lilin meleleh di depan api. Artinya, Tuhan yang bernaung di tengah-tengah musuh itu. Mamintor maporus do angka musu na taadopi nang bangso Israel. Molo tangkas haporseaonta, molo paralealeonta, molo hubungan intim dohot Debata di tongatonga ni parsaoran i di ngolunta. Alani i molo taida di bindu di atasna on, boha do Debata mangida nasida, Debata ni Ama na tading di lampin, pangondian ni angka na mabalu, Dia adalah Bapa bagi yatim, pelindung para janda, mangalehon angka na ringkot di angka na punjung, memberi tempat tinggal. Bagaimana dengan orang-orang tahanan? Tuhan memberikan sesuatu yang terbaik bagi mereka. Antong, i ma berengonta huaso di pardalanan ta di tongatonga ni na ngolu on, boha do Debata, talehon ma hahormaton, mengakui kekuasaan Allah. Antong, boha do tutu bangso i, boha do di pambahenan ni bangso i, boha di pambahenanta, talehon ma hahormatan tu Debata marlapatan ndang na hurang hormat Tuhanta i, Jesus i di tongatonga ni ngolunta. Alai talehon ma hahormaton, asa na hormat na sangap do. Sabalikna, molo so tahormati pe, gabe ndang so hurang hormat, ndang so hurang sangap nang Tuhanta i di tongatonga ni nang hamuliaonna. Baliksa, alani hahormatonna, boha do hita mengaku di tengah-tengah kehidupan kita. Boha do tahilala angka amang inang di pambahenan ni Debata di ngolunta, di pambahenan ni Debata di tongatonga ni ngolu ni bangso i. Boha ongkuhononta do Debata pargogo na so hatudosan, Debata memampukan segala sesuatu. Boha do hita joujou marhite turpuk sadari on di Minggu Palmarum, asa talehon hahormaton tu Debata. Tidak ada alasan bagi kita tidak menghormati Tuhan, tidak mengakui kekuasaan Tuhan di dalam kehidupan kita. Alani huaso ni Debata do na mardalan angka amang inang ngolunta sahat tu tingki on. Adong do huaso ni Debata di tongatonga ni ngolunta, di tongatonga ni pardalananta. Alani nuaeng sungkunsungkun. Ise boi hita angka amang inang manundati hamatean? Ro hamulana sia mandok, tunggu dulu Tuhan, pahompungku, panggoarangku ndang mangoli dope, ianakkonku songon on dope. Penuh dengan alasan tabaen, boi do inang tu Debata, boi do tatundati hamatean i. Siapa yang bisa memperpanjang umurnya sehasta? Di ngolunta on, ise boi manundati na nidok ni Tuhanta rupani? Siap so siap ho amang inang, kita harus siap. Saya belum rela Tuhan dengan orang tua saya meninggal. Saya belum rela Tuhan dalam menghadapi realita kenyataan yang saya hadapi. Siap manang so siap ho amang hita. Harus siap di tengah-tengah kedaulatan prerogatif Tuhan, huaso ni Debata. Ise boi manundati rencana ni Tuhanta? Debata do na marhuaso, holan Debata do na taungkuhon di tongatonga ni ngolunta on. Debata do na marhuaso, Tuhan yang berkuasa di tengah-tengah kehidupan kita. Molo tadok pe adong mahasiswa, mahaguru, pataridahon halobianna saotik do ra i dohot donganna. Ndang na marlapatan dia segala-galanya. Alai molo didok Debata na marhuaso, berarti dimampukan oleh Tuhan mengatasi segalanya, melebihi segala-galanya, di atas segala-galanya Tuhan dalam kehidupan kita. Antong, ndang adong hape tatengahon. Kita tidak ada mau menyombongkan diri amang inang di tengah-tengah kehidupan kita ini. I do didok Psalmen 139, parbinoto na sun do Jahowa. Dia yang Maha Tahu. Molo jolma yang sok tahu do ra. Holan na pataridahon na di ibana do diantusi ibana. Dia hanya melihat yang sesuatu yang ada pada dia. Boi do ra, ndang mananda dope ibana, ndang mangantusi dia dope di tongatonga ni ngoluna. Kalau Tuhan menciptakan creatio ex nihilo, yang tidak ada menjadi ada. Alai sonari, boha, holan na adong i do tagorga yang Tuhan sudah berikan. Kita diberikan Tuhan hikmat kepada kita. Antong, boha do dalanta mangalehon hahormaton tu Debata? Boha do hita mananda di tongatonga ni ngolunta on? Alani molo mangkuling Debata, kita lihat amang inang, apa kita tidak miris dengan Thailand yang beberapa minggu lalu? Satongkin do amang kan, sangombas do Tuhan memakai bumi ini, alam ini. Tuhan berdaulat atas alamnya, Tuhan berdaulat kuasanya atas ciptaanna. Boha, nga termasuk na maju Thailand. Holan alarm do kan na boi. Sekarang ini terjadi, tabereng ma gedung na runtuh. Semua 5.000 lebih. Kembali kita ke 2004, amang inang. Masalah tsunami di Aceh. Ratusan ribu. Ndang adong hape arga ni jolma on. Antong boasa adong tengahononta? Boasa sombong kita? Kenapa kita marginjang ni roha? Tetap kembali bagaimana kuasa Tuhan, kedaulatan Tuhan ada pada kita. Antong talehon ma hahormaton tu Debata. Talehon ma parsombaonta tu Debata. Tapilihon ma na ringkot i nang tu Debata. Talehon ma angka na ringkot nangkaningan puji-pujian dohot angka parhinaloan dohot marhite silehon-lehonmu, sombahon ma i. Tanda ni hahormatanmu, tanda ni Debata di bagasan Jesus Kristus na marhuaso, na mangalehon ngolu dohot hangoluan sahat tu nang tingki on. Molo tadok pe nuaeng kecanggihan ni teknologi, boha nangkaning pengusaha i, boha profesor i, di ekonomina, di ilmuna, satongkin sangombas do. Boha, ndang angkuanna dope Debata di tonga-tonga ni ngolu on, ndang mangaku dope ibana kekuasaan Tuhan itu, kemuliaan Tuhan itu kalau berbicara. Alani do tangkas marhite turpuk on, i do nuaeng nang marhite Minggu Palmarum. Asa unang tutu tadok Hosanna, berikanlah keselamatan kepada kami Tuhan, di na ro dielu-elukan, arak-arakan dari Kristus ke Yerusalem. Tetapi beberapa lagi, parsilangkon ma, parsilangkon ma. Karena yang di pikirannya Yesus adalah pemerintah atau raja yang politis, tetapi Tuhan membawa kekekalan. Dia adalah Raja Damai. Bagaimana Bapak Ibu kita menjadi agen-agen perdamaian di keluarga, di masyarakat, di huria, di ngolunta on. Jadi simbol palma do on. Ate, molo simbol palma do ndang holan parduru be di hita, alai boha roha parbagasan. Naeng tangkas mangihuthon, naeng tangkas tadok huaso ni Debata, kekuasaan Tuhan ada pada Tuhan, mengakui kekuasaan Tuhan dalam kehidupan kita, jangan mencuri kemuliaan Allah. Disi do hita, disangapta i ate, asa sangap au, asa diboto halak on au na jagar, diboto na adong di au, diboto au parjabatan, itu di ngolunta dope. Alani itu sementara, Bapak Ibu. Itu hanya sebentar, Bapak Ibu, tetapi bagaimana mengakui molo adong pe di ho amang, molo adong pe jabatan i, molo dipasahat Tuhanta pe angka basa-basa, naeng dohononta, sian Ho do Tuhan, anugerah, kemurahan, sian Ho do i Tuhan, di tonga-tonga ni nang ngolungku, antong naeng ma hahormatan i, naeng ma kemahakuasaan Tuhan, mari tetap kita jaga, kita imani, Bapak Ibu, di setiap kehidupan kita. Antong i do na ummarga, i do nang borhat-borhat di hita nang di tingki on. Antong lehon hamu ma hahormaton tu Debata, mengakui kekuasaan Allah di setiap kehidupan kita, di setiap perjalanan-perjalanan kehidupan kita, Bapak Ibu, sampai sekarang. Antong pangakuon na songon i ma hita na porsea di Tuhan i, Ho do Debata pargogo na so hatudosan, kedaulatanmu do di ngolungkon dia pe na masa. Antong mulak hita angka amang inang, marhaporseaon na mangolu, marhatutuhon na mangolu, asa mangakui huaso ni Debata, mangakui asa talehon hahormaton, hamuliaon holan tu Debata di bagasan nang ngolunta. Antong dipasu-pasu Tuhanta ma parsaoranta di tingki on, asa talehon ma nasa rohanta, tondinta, Debata do nampuna ngolu dohot hangoluanta, Debata do na marhuaso, na mangarajai di sandok gulmit ni ngolunta, nuaeng sogot ro di saleleng ni lelengna. Amen. Martangiang ma hita. Tuhan, mauliate ma rohanami di Ho. Ho do Debata pargogo na so hatudosan. Debata na marhuaso, alani i ingkon tu Ho do hami mangalehon hahormaton. Molo na porsea do hami, ingkon hormat hami, ingkon mangakui huasoM, Tuhan, di atas segala sesuatu dalam kehidupan kami. Tuhan, i do na masa na dilehon Ho nang las ni roha di keterpurukan ni bangso Israel, dipamonang Ho do Tuhan, diunsat Ho do, dibaen Ho do angka na tenga, angka na sombong, diluntak Ho do ale Tuhan. Asa Ho do na marhuaso di sandok gulmit ni ngolu ni bangso i marhamonangan. Antong nunga marhamonangan Jesus Kristus di ngolunami, i ma Tuhan di pestanami, di angka passion mangkalashon marujiruji hami Tuhan, nang di marningot hami di hamamate, nang di Paskah na balga Tuhan, naung ro Ho Tuhan gabe haluaon nang keselamatan nang di hami. Hahormaton songon i ma naeng patupaonnami, dohot marhite silehonlehonnami, marhite na adong di hami, naeng ongkuhononnami ale Tuhan, sian Ho do haroroanna, Ho do sumber hidup di tongatonga ni ngolunami. Antong ndang hutengahon hami, ndang husombahon hami na adong di hami, materi, jabatan manang huaso pe Tuhan, Ho do nampuna i saluhutna, jala di toru ni huasoM do i, di kedaulatanMu do Tuhan. Ndang adong sian hami na boi manulak pambahenMu Tuhan. Ndang adong sian hami na paganjanghon umurna nanggo sahasta, ndang boi hami mandok siap so siap, rela so rela hami di ngolu on. Ingkon sahat do tusi ngolu dohot hangoluannami. Antong huangkuhon hami ma na terbatas do ngolunami. Tuhan na marhuaso, na so terbatas do Ho Tuhan di ngolunami. Pangakuon songon i ma di hami halak Kristen, tangkas di ngolunami nuaeng dohot di pardalanannami Tuhan. Songon i keluarga lepas keluarga nang pribadi pribadi Tuhan. Asa ndang na so mananda hami Tuhan, ndang gabe na ateis hami. Molo mangkuling hape Tuhan, sangombas satongkin do i pasahatonMu. Antong mulak hami mangalehon hahormaton, hamuliaon, hasangaponMu ale Tuhan, mengakui kekuasaan Tuhan di tengah-tengah kehidupan kami. Mauliate rohanami Tuhan, sai palopokhon ma hataMi marurat marparbue nang di hami. Songon i Tuhan di angka ruas ni huriaM, pasupasu nasida di hahipason, gogo dohot di angka oloan nasida pe Tuhan. Pasupasu ma tongtong di angka amanami, inanami ruas di HKBP Bandung Reformanda, songon i angka naposo Tuhan. Di angka program ni huriaM pe na naeng siulahonnami, di angka anakkonnami sikola minggu Tuhan, pasupasu ma di angka program di angka Paskah, asa tong tangkas Tuhan gabe anakkon na mangingot di habalgaonMu tong nasida. Songon i ma Tuhan di angka pamarentanami, boan hami lehon Tuhan di nasida sahala banua ginjang, asa tong dirodihon nasida nang angka parripena di bagasan kemakmuran, kenyamanan, kekondusifan. Ale Tuhan, di hami Tuhan, di angka cuaca ni alam na so boi Tuhan denggan di angka partingkian on, boi Tuhan gabe marpangontak tu hami di dosa ni ekologi Tuhan na hubaen hami, ala ni ketamakan, ala ni kerakusan, ndang boi be hami mangalehon na dumenggan, ndang boi be hami Tuhan manata na ringkot di ekosistem ni alam nang di tingki on. Paingot Tuhan pamarentanami, paingot hami pribadi, paingot nang sude hami Tuhan, asa mangargahon lingkungan na pinasahatMu tu hami songon hajongjongannami Tuhan nang di portibi on. Songon i Tuhan di angka na marsahit, di inang Pandita Sirait boru Silalahi, ianakkonnami Gerhard Panjaitan, di inang H Panjaitan boru Hutagaol, di inang I Dolok Saribu boru Lumban Tobing, di amang M Siahaan, di inang R S Sihombing boru Pasaribu, di amang R Dolok Saribu, di inang Nyonya Sibarani boru Manullang, di amang Julian Daniel Tobing, di inang Nyonya Sinaga boru Tamba, di inang Nyonya Sitorus boru Tambun, di amang Simbolon, di amang Pakpahan, di amang Sintua K M Panggabean, di inang Sintua Pasaribu boru Siregar, di inang Sitorus boru Sihombing, di inang D Sitorus boru Sirait, di inang R Panjaitan boru Sitompul, di inang Hutabarat boru Siregar, nang ianakkonnami Alvaro Arka Natanael Sinaga, songon i amanami Peter Lina Pitupulu, nang amang Marangin Sirait Tuhan, tongtong pasupasu ngolu nasida di angka proses di pemulihan i Tuhan, sai pasupasuhon ma di angka asupan ni obat Tuhan nang angka sipanon. Pasupasu Tuhan, asa gabe hamalumon, asa gabe pos ni roha, Ho do Tuhan na marhuaso, Ho do Tuhan ale Jesus pandao ni na sumurung di nasida. Boan hami di angka ruas ni huriam, na sai mangkasiholi Tuhan, di angka parabingabingon, mangido ma hami Tuhan, ala huasom do i na marmulia tu hasian Ho, di tongatonga ni hajongjongan di angka ripe ni ruas ni huriam, lehon ma Tuhan di arina, di bulanna, di taonna, di angka parabingabingon na tangkas tu angka ruas ni huriam, na sai masihol di tongatonga ni ngolu parrumatanggaon nasida Tuhan. Boan hami di anakkonnami Timoti Simbolon Tuhan, di parpudi on boi Tuhan lam lancar di komunikasi, sai Tuhan sai ungkap ma di angka nang di Panca Indra, di pamangan ni anakkonnami Tuhan asa lam ungkap laho mangkatahon berkomunikasi muse tu angka tingki na ro on. Songon i di angka silehonlehon ni ruas ni huriam Tuhan, pasupasu ma nasida di angka singkat na uli pasahatonmu Tuhan di tingkina di arina. Tuhan, ndang so tarbahen di bagasan hahurangan dosa hami, mangido hami Tuhan, urasi hami sian angka dosa pasupasunonnami, asa talup hami manjalo hasintongan ni barita na uli, asa talup hami mangongkuhon hahuasonmu, mangalehon hahormaton, gabe nang habaoran ni pasupasum hami saluhutna ale Tuhan, di bagasan Kristus Jesus Tuhannami. Amin. Tapuji Tuhanta, tapasahat ma peleanta. Tatangiangkon ma peleanta, ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho, sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM, pasupasu ma i jala ramoti, asa huparhaseang hami pelean on, patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Nasa na nilehon ni Tondi ro di pamatangku, hosa dohot gogongki ro di saluhut artangku. Hupasahat i tu Ho, na so unsatongku do. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari, sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho, disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasaorhon ma damena tu tondim. Amen.